Pamiarsa, kawéntenan lalu lintas ring Bali, utamanyané ring pusat kota Denpasar, katarka mawasana kaon majeng pangrauh wisatawan ka Bali. Punika mawinan pemerintah mangda sida gelis antuk ngwangun underpass ring Jalan Gatot Subroto. Pulo Bali kantun pinaka genah tetujon pariwisata, sané banget nautin manah wisatawan asing antuk rauh ka Pulo Bali. Pariwisata Bali taler pinaka sumber pendapatan asli daerah. Manutin hasil data sané kaselehin olih Badan Pusat Statistik, ngantos bulan Agustus 2019, pangrauh wisatawan ring Bali kakantenang naas makatah 8%. Pangurati ékonomi Made Artawan nyobiahang, pikobet punika mangda kaurati becik, mangda pangrauh wisatawan ring Bali sida nincap. Dané ngwewehin, infrastruktur patut kadabdabin malarapan ring kawéntenan jalan raya, sané kakantenang kantun ngarepin kemacetan lalu lintas, utamanyané ring genah-genah pariwisata. Artawan ngwewehin, pemerintah sampun ngrencanayang antuk ngwangun jalan pintas Denpasar Singaraja, sasampun kasanggra becik saking samian angga. Nanging pangupaya punika patut kasokong ring kawéntenan lalu lintas ring Kota Denpasar, utamanyané ring ruas Jalan Gatot Subroto. Jangan hanya pemerintah hanya memunguti pajak saja, tetapi tidak memperhatikan daripada infrastruktur yang mesti dia perbaiki dari sisi kelancaran lalu lintas, terutama infrastruktur jalan. Nah, apalagi saya sangat mendukung program daripada Pemda Bali, pemerintah Provinsi Bali, bahwa akan membuat jalan layang atau jalan pintas menuju ke Singaraja ini salah satu upaya perbaikan yang dilakukan oleh pemerintah. Kami akan mendukung itu. Tetapi jangan lupa, infrastruktur di Denpasar, terutama di Gatot Subroto, ya perlu ada perbaikan, ada jalan underpass yang mesti kita dilakukan oleh pemerintah. Majalaran ring pawangunan underpass, kapastikayang sida mawasana becik majeng ayahan pariwisata ring Bali.